Patalofa mawhamanu I atu. Le se tai le whaafonga anga si o tātou atu nuk pele. O maia, tātou tāpua I atu I le atua. Atu ia o tau I le ali. Awa I le lei o ia. Awa e whaavavau lava lo nā lofa. Whaapea atu lava I Israelu. E whaavavau lava lo nā lofa. Whaapea atu lava I lātou uma o e mātatau I le ali. E whaavavau lava lo nā lofa. Tātou te talo. Le atua whaavava ue. Ma nawa mai alo ua nganga e ta ina li tāpua I ngā loa tunu. E o mātou whaia I le nei sauninga. I le vi inga o lau o fio. E ala lava ia Iesu la mātou te talo. Amen. O le tātou pese I le pese. Valus fulu ma le lua. Valus fulu ma le lua le pese tātou pese ai. Ole
Let us go before God in prayer. Tātou ifo matatalo I rea tua. Lo mātou tamai o I le langi. Oi lava o le atua o le ola, ma le tongi ola. A wawa e toi whaola ina e wooti e ola e whaavavau. Ai ona o lo alo pele o Yesu Keriso lo mātou whaola. O e whaafouina ai lo mātou ola whaaleanganga. Whaapea foi lo mātou ola whaaletino. Ioe le li ie. O oe lava o le puna ma le pōngai o mea le leiu ma lava. E rea ise tasi e tusa ma lau fio. Ia tu mau ia te oe le vi inga ma rea nganga whaaftai. Whaaftai le li ie mo le nei awa noa mātango fio o mātou mau. E tāpua I ai ma lo atu nuu o American Samoa. Whaapea foi ma lau whanau whaatua I le lalolangi ātoa. Le li ie lo mātou atua. Ua mātou langona lava le whātau waa. Awa o le mālosi o mātou maua e whaatino ai whe au ma ngā ruenga. O mea lofa ma whaamanuianga I so se ala o e foa I mai le li ie. Whaapea foi le māwhutanga mātango fie ma āinga wō ma e māsani. Ai mai se ro mātou māwhutanga sa ili I lawa fio. O fua uma ia o loa nganga o lofa ma loa lofa muti vale. E mawhai o na mātou oli ma fia I ai. Ona o le māwhutanga pa ia e ala I lawa fio le atua le tamā. Lo walo pele o Yesu Keriso ma le māwhutanga ma le anganga pa ia. Whaaftai tamā. Awa iui lava lo mātou nofo vala ma ainga nuu mai kālesia. O lo mātou whauau pea lo mātou māwhutanga whaleanganga e ala I talo sanga. Vi ia lava oe. Awa lo mātou whaalongolongo pea o lo manuia I lato uma. I lo alofa tu noa ma lo alofa wha mauni. Vi ia oe lo mātou atua. Mole ta iala ma le soani. Ia I latou o lo ngā lue so tau au I le nei wala awina I le whaingofi. E pei o au auna whaife au ma o latou whalitua ma nofo alo. Whaapea le lango sua o le au whaingaruenga totofi ma o latou ainga. A o le poutu toa o le ngaruenga. O tia a kono ma o latou tausi. Whaapea foi le mamalu ma le paia o le ekalesia. Te māmati nā mātutua se ioo I whanau iti. Ioe, e peo upu o le whaisalamo, o le mea matua le lei ma le mātango fie, pea no nofo whealo whani lau whanau whatuatua. Whaafutai ta mā, mo le tātou kulisi o whaife au I kanana fou, o se nofo anga lo o au ina ai le wha moe ma le lumanai o tai au. Whaafutai mo le taita inga le prestene ma le wharetua, a wawo e sila fia le li ie, e le whaingo fie la tiute tau avi. Whaafutai fo I le lango sua, o a inga whai aonga ma o lato wharetua, a wale a o tawina, ma le ao awina o a tātou whanau. O lupe whalele o a inga nuu mai kālesia. Vi ia oe le atua, a wālato au nanga I lau fio. Whaafutai I lau tuspa ia, o mau ai upu o le ola, e taitaina ma tāpasa ai lo mātou ola whaleanganga. Ina ia tau lai lava I lau fio, ma ia tusa ai ma lo fina ngalo. E wha ne ina lau fio, ona o ngā luenga mana le nganga pa ia,
E tau longolongo ma whauwhau tua ia mātou whiriwhilinga whai i aso whaiso. O le whesoa soani siri fo i lea le tangata, a iale te te atu le whili ma whao so songa le lalolangi. E ui lava ina mātou whātalinga tuli i nisi o taimi le li ie. I le musmusunga lilo a lawa whio nganga pa i ai. Ai mātou te whāwhtai i le mo tu sia o lo whesoa soani mai. A o le tumutumunga lo mātou taulanga whāwhtai le nei tai ao. Whapea māso uma o lo mātou ola. O le taulanga o le whaoletanga. Le taulanga na saunia lawa whio mo le whaolaina o le tangata. Le taulanga na malingi ai le toto o le alo ua le ai se sala. O lo walo pele o Yesu Keriso na maliu i lunga le sa taro bataga. Ina ia tongi sala ai le lalolangi anga sala. Ua whai ai le nā mau mātou whaolatanga. Pea whai mātou te talia ma tu mau. E a vea Keriso mau mātou whaola. Ia awa lava nei a te i mātou. A ia tu mau i lawa whio le vi inga ma le wha manu. Nei se ia o le wha lava. Le atu ai, mātou te tau ma pepese i lawa lofa. Ai ua lea tutusa ma o mātou loto. Ua lea tangia lawa whio ia mātou whātinonga i lea aso ma lea aso. Ere ngata i lea. O upu mātou te tau tala ai. Ua whai maa wala wale maua ai se whialo whani. Whapea mātou whātinonga. Ua lea tangia se ngarulue whātasi. Tutu whātasi. Ma whe oi ai e tusa ai ma lo whina ngalo. I lau whanau whātua i le lalolangi. Le li ie. Ia e alofa wha mā ngalo ma whesoasoani mai so mātou vai. Mātou te whātu ese le li ie. A wao le tele o taimi. O mātou wha lango lava i so mātou malosi. Ma se iloa i titi. Ai ua vea maa wala wa ngalo ai la o fio. Wha mā ngalo i mātou. Ina wale o ngatasi le futia ma le umele. Ina mātou au nanga ma lo fina ngalo. O wha tumu lima lo mātou ola o fuina mo la o fio ma o tō finga. Ere ngate i ngā luenga we tō fia ai i mātou. A o lau tala le lei i mānu mālo. A vea le maliu ma le toi tū mānu mālo mai o lo mātou alii i le tūnga mau ma le oti. E ma ngalo ai i mātou ma le lalolangi. Our Father who art in heaven, you are the God of redemption. You are the God of life. Even when the world is in turmoil, even when we are being persecuted throughout the world as Christians, even when we are surrounded by death and tragedy, you shower us with your grace and mercy. We live our life for you, O God. Our hearts, our souls, our faith, hope, and love rest in you alone. Father, we pray that your grace and peace guide our congregational leaders in American Samoa, those involved in the day-to-day operations that impact our church communities all over the world. Let them lead with humility and grace as they lead our people and communities forward in this ever-changing world. In our thoughts and prayers, in our hearts and our souls, we lift up Kanana Fou Theological College. May your blessings fall upon them like rain. The president and his wife, the teachers and their families,
as well as the students and their families. For the harvest is plentiful, but the workers are few. We humbly ask that your blessings be bestowed on every God-fearing church community throughout this world. Bless our elder pastors and leaders with humility, grace, and love as they lead us forward in this journey. Every pastor, assistant pastor and their families, deacons and their families, and everyone from our children to the elders in our churches, God, continue to encourage and guide them. Continue to be the light in the dark places, for you know the journey is long and the path is narrow. For this world is full of many dangerous twists and turns. May we continue to ask so that you shall give. May we continue to seek so that you may show us the way. May we continue to knock so that you, O Lord, may open the door to eternity. Father God, have compassion on those who have no shelter and provide provisions for those who have no resources. May your peace and comfort be with those who are suffering and dealing with sickness to the body. May your ever-abundant care be with those who are providing support day and night at the bedside of their loved ones. And to the families whose loved ones have moved on to be with God, cover them with your blanket of love, peace, and comfort. Father, we cry out to you. Please help us as parents and families to guide our children and youth. Bless us with humility and patience in the hopes that we may model your kingdom of grace and love here in our own families, in our own church communities, and here on this earth. As we prepare to hear your word, O Lord, through your servant elder pastor, open our eyes that we may see and feel spiritually. Open our ears that your words may comfort our soul. And open our hearts that your love may transform us, now and forevermore. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit we pray. Amen. O le pese wa saunia rau fai pese.
o le whaitawina o tusi paia. O le a mau meile Feagaiga Fou, tusi le evangalia Ioane, lona mataupa sumatasi, Faiupu sumalfitu, paata malon Faiupu lua sumalfitu. Evangalia Ioane, mataupa sumatasi, Faiupu sumalfitu, paata malon Faiupu lua sumalfitu. Whaafonga maia, o le au whaitawina. Wo atu Yesu, o na sila fia lea waso wha o ia ili tunga mau. Wa vaa la lata peta nia ma Yerusalema, pe lua maila lo la vaa. To telefoi o iutaia, wa watu ya mareta ma Maria, ina ya wha mawhanawhana ye laua, o na le latu angani. Wa wha longo mareta wa maliu mai Yesu, o na alua ilea na te whaftaia ia te ia. Awa nofo Maria ili whale, o na wha pea mai leo mareta ia Yesu. Leli ie, ana i nei, o wale oti lo tuangani. Ai ui lava i lea, o iloa me uma e te whatonga atu ai i lea tua. E whaina mai e lea tua i a toe. O whetala atu Yesu i a te ia. E toe tu mai lo tuangani. Wa wha mai mareta i a te ia. Wa iloa e toe tu mai lava ia, i le toe tu i le aso ngā taanga. Wa whetala atu Yesu i a te ia. Wa au nei o le toi tu ma le ola. O le whatua tua mai a te au. E ui lava i nauti, ai ola lava ia. O tangata ola uma o e whatua tua mai a te au. E le oti lava, e o i le whababau. O e ta tonu mea i le nāmea. O na whapea mai le o ia i a te ia. I oe, le li e, o au ta tonu lava o e le keriso, le alo le tua. O le maliu mai le lalolangi. Pamanuia mai le tua le tātou whaangolongo ma tātou whaitau lana whionga paia. Le tū mau atu i a te ia lo lava viinga. Le maso uma e o le whaavavau lava. Amen. O le pese whaasu maliva le viinga o le atua.
O le launga i le suafa mamalu o le atua le tama. Le alo ma le anganga pa ia. Mawala matua mai le tusi lea na whaita wina. Evangelia Ioane ilona mta aupo e sifulu ma le tasi. Ai whaonga ina le Faiupu e lua sifulu ma le lima. Whapea ona outo e whaita wina. Whetala i antu Iesu i ante ia. O au nei o le toe tū ma le ola. O le whaatua mai i ante au. E ui lava i nauti. Ai ola lava ia. O le tala whaafia loto. O le male lenga wha loto tele. Wha ofu ina ai le loto le mautonu. I le nganga o le fia ma le mautinoa. Ma le lenga o lo wha ailo ai. O tua atu o wha noanga. O lo ta oto ai le ata o manu. O tua atu foi o ti ngama mawhatianga. O lo to tonga e ai moe soifua. O le fia ma le loto o wha mawhanawhanaina. Tala o le fia e whainga tau na misia. E moe miti i ai le loto ma le anganga i lona wha taunu wina. E wha me melo i ai langona. E fia pa i atu i ai. Se i moli mawina o na fōlinga file mu. Malona a fianga i le loto ma le anganga wha vau. Ma le loto momo. Ona o mafutanga mawhanawhana o motu sia. Le alava whailo manino ma le malama. Na nawa ina atu e le alii. O au nei o le toe tū ma le ola. O le whaatua mai i a te au. E ui lava ina oti. Ai ola lava ia. O lo ta oto ai i nā le ata o tau le leia. E toa i ai le ola le mautonu. O ti ngā ma whaanoanoanga. Whaato i lalo ina e Iesu le malosi o le oti. O lo moli mauina ai. O Iesu. O ia lava o le sootanga e fe soota i ai le lalo langi. Ma le malosi o le atua o liutino. Awa. O aise nā te whaatea ese ina i tātou. Mai le alofa o keriso. O le puapua ngā ea, po o le atu vale. O le saua, po o le onge. Po o le lava, po o le pangatia. Po o le pelu. Awa o le tangata ua whaatatauina o ia. E pei o mā moe a whasia. Ai pei tai. O manu māloi nei mea uma. Ona o le alii wa lofa mai i a te i tātou. Whapei o nā lofa o le atua i le atali. O tui nā atua i a te ia le mamalu ma le sili ese. O le ala lea. Na whailoa manino i le toe whaatuina o la salo. Ua whaato i lalo ina ai le oti. Ona o le alofa o le atua i le lalo langi. Na awina mai ai e le atua lo na alo i le lalolangi. Mo le wha o la tanga o le lalolangi. Le e whapea ai le moli maua le au auna. A wā o whapea lava o na alofa mai o le atua i le lalolangi. O i au mai ai lo na atali i e tō tasi. Na ia le whano se tasi e whaatua i a te ia. A ia maua e ia le ola e whavavau. A waele awina mai e le atua lo na atali i le lalolangi. Ina ia wha masino i le lalolangi. A ia wha ola ina le lalolangi i a te ia. Le moli mau o lo wha manino mai lo ai e le lalolangi uma. Le ato atoa ma le siri ese o le alofa o le atua. O lo ma manuina i le soifua. O lona alo pele e tō tasi. O le mali o Iesu. O le fua le nā o le alofa. Ona o Iesu. O le malosi anga o le toe tū ma le ola.
O ia lo au mai ai le mori mau. Ma le whaavae manino. Ai o le atoanga o le ola. Ma lele le ali. O au nei o le tū ma le ola. O le whaatua mai i an te au. E ui lava i naoti. Ai ola lava ia. Ma le lenga o lo ta oto ai le whaavae. Ai o le ala fua ma le sotanga. O le tangata whaatua i le alii. O nei foi i le lava anava. O lo whaailo ai se vaenga o le polo misi o le vai ola. A reto le ola. A toa ai ma le ola e whaavavau. O lo iai whaatasi foi ma le tusi vala au lia. Mo i lātou uma o e tali tonu i le alii i tōtū. Na ua fesili e sui a mareta. O ia tali tonu i lea mea. O le fesili. O ia tali tonu o Yesu. O ia o le tōtū ma le ola. Ma o le tōtū ma le ola. O ia whaato i lalo i nai le maa losi. O le oti. Ele ingata i le nā. E na whailoa manino ai e le alii. Po ua ia tali tonu ma le whaatua a toa. Le laso o tanga ma le atua. A toa ai ma le awhianga o le haso o tanga i lona ola. E whaapea le ola o le lalolangi uma. O le mea moni. O le iai o le atua iai Yesu. O lo ia moli mawina ai le suinga mata ngō fie. I le ola au auna o le tangata. Malona tali tonu i le ola ma le oti. O le whailoa manino a Yesu i a mareta. O lo au mai ai se lu tau malosi. Mo e ka le sia ma le au whātua. E mana o mia e ka le sia o na lātou whaamauina. Lātou talia ina. Maupongi. O Yesu o ia lava o le tōtū ma le ola. E le ngata i le taimi o le oti. Ai whapea fo i taimi uma. O le ola o le tangata. A wā o taimi uma o lo ola ai le tangata. O lo si o mi ai le tangata. E le oti. Ma lele le ali. O au nei o le tōtū ma le ola. O le lui mo e ka le sia ma tangata uma. Ina ia vea. Lo au tau soifua au na ma le ola ngā lulue. E whailoa atu ai ma o atu. O Yesu o le tōtū ma le ola. Ai le na mo taimi. E whenga iai ma pua ngā ma le oti. Ai mo taimi uma e ola ai le tangata. Le atu nuu pe le. Ana le toe soifua le alii. Se manu o le aiso tātou wha moe le wha tua. Ana le toe tū Yesu. E lea o ngā se vaai. Ma se wha moe o le ola. O loo tātou o ola ai. Ioe. O le toe tū o Yesu. O le wha mau whai longa. Ma le wha mau ninga o awa o ngā Yesu i le mata ngō fie. O le mā lo o le atua. Mo i lātou uma o e mātitiva. E le amana ia. Ma e anga sala. Ma wha sino mia. E le ngata fo i le nā. Ai o le toe tū o Yesu. O lo wha i loa manino ma mata te tele ai a o ngā tā ua. A le ali i lana mālelenga. O wau nei. O le toe tū ma le ola. O le whaatua mai i an te au. E ui lava i nauti. Ai ola lava ia. Ioe. E mā lia lava le tala. Le tala le lei i a Yesu. Le tala i lona lofa. Le tala i lona maliu. O sana. O sana mapepese. Faali. Whailoa le atala le lei. O atu ia o tau ino o uma. E ana whaapea ua le lei. Lo watu nuu pe lei. O le a ea sa tātou mōli mau.
I le whaamaoni ma le atoa toa o le alofa o le atua mo I tātou. I le nei e seta. Amen. O le a tātou pese il pese. E lua se lau whaasfuru ma le fitu. Tala
Talo whamanuia. A le manuia ma le file mua le atua le tama. Le alofa sili eso Yesu ke riso. I le mafutanga e whaavavau ma lo lava nganga pa ia. E lunga leo loa tunu. Whaatasi ma le lalolangi atoa. Nei maso umalava se ia o i le whaavavau. Amen.